Ta sjun Salmo 58, sk'anel bila stojil. Jich ya yal te sjun Diose: Ja'ex te ay awipik, melel nix bal a te toj ya xchajpanwanexe. Mero smelelil bal sok stojil bal ya xchajpanwanex. Ban k'an jichuk, te k'alal ya x-a'tejexe, ay bila amen anopoj ta awo'tanik. Ya awak'ik ta pasel te sk'ajk'al awo'tanik, te bila ma stojiluk ta pasele. Te mach'atik amen yo'tanik, stalel amenix yo'tanik a te k'alal alatayot yu'un te sme'ike. Te jlotetik stalel jowijemikix a te k'alal ayinik ta k'inale. Ay svenenoilik jichuk jti'awal chan. Pajalik sok svenenoil muk'ul chan, ya spas sbaik ta kojk, yolojik nax ya smak xchikinik swenta yu'un ma xya'iy a te música swenta skomelik. Ja' te amay yu'un te mach'a ay sp'ijil yu'un smonel te chanetike. Dios ku'un, k'asbeya te sbakel ye'ike. Kajwal, k'asbeya te colmilloetik yu'unik te león chojetik k'oemike. Ak'a ch'ayukik jich te bit'il ja' ya xmal ta takin lume. Ak'a takejuk jichuk ak ta be, ak'a ulubuk jich bit'il ya x-ulub ya'lel ye te puye. Jich ak'a k'otuk te bit'il k'axem alal te ma ba la yil sakil k'inale. Ak'a tiluk ta k'ajk'el jich bit'il jk'axel ya xtil ta k'ajk' te ch'ixetike. Ak'a yich'ik bulel lok'el k'oem ta mero tulan, jich bit'il ya yich' bulel te yaxal wamale. Te mach'a jun yo'tan ta stojol Dios, binax me yo'tan ya yil te ya sujt spakol te bi ya spasbote. Ya me smul yakan ta xch'ich'el te mach'atik amen yo'tanike. Ya me smul yakan ta xch'ich'el te mach'atik amen yo'tanike. Ja' yu'un jich me ya yal, mero jich nix ya sk'an a te jun ko'tantik ta stojol Dios ya x-ainotike. Melel ay Dios ta mero stojil ya xchajpanwan ta k'inale, xi me. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.